mazatra ny fandaranatsika point carré eto ity satria tsika dia itodiky ny amin'izareo ato amin'ny association des lieux greciares na ny ADS zay dia miaravantsika jiaby zay ny mizaha zay ary tonga soa tsika neto amin'ny point carré araka hitantsika amin'izy io ty amahizy fikambanana zegny dia olo maromaro no vahintsika zegny any nasaigny amin'ny fotoagna zio ity dia eto maro agnatin'izay fikambanana association des lieux greciares fa mazava ho azy ny aty Antananarivo no misy zegny amin'ny fotoagna zio ity misy AG na ny assemblée générale zegny nataony io amin'ny le 27 avril zegny isan'ny votoaty nikoragnatsika eto fa kanefa koa tsika tia fantatra bebe kokoa makasika ny fikambanana ity izy koa ny angilako eto ary amezako izy no agnamia agnambaratsika azovy no vahintsika eto dia vice présidente Dessert Octave Aristel miarabanao mbola tsara ninge dia fampitanagna maraka zegny hoe azovy aby no vahintsika miaraka amintsika amin'ny fotoagna zio ty faly magnano mbola tsara anao monsieur Jean-Luc magnano mbola tsara atsika jiaby janaka Diego Suarez eto Antananarivo atsika agny amin'ny faritry Diego Suarez agny anareo zay Andilambato magnano mbola tsara atsika jiaby ye vory zay agnatin'ny association de Diego Suarez gnano présentation hely za mikasiky zay Diego Suarez atmo président andriamparany Ted Steven commissaire divisionnaire principal eto Antananarivo vice-président Diego 1 Diego 2 Hakim Vita za manokana izy mivolaninao teo igny vice-présidente koa satria agnatin'ny Diego Suarez misy vice-présidente aroe district aroe mandrafitry Diego Suarez Diego 1 Diego 2 Dessert Octave Aristel dia ito koa mazava ho azy no mpikambana ty fikambanana zay d'accord ye misy koa ato madame Fabiola Biea agnatin'ny commission mandrafitry Diego Suarez monsieur Rolia madame Nathalie madame Yasmine de Yasmine koa Yasmine aroe agnatin'ny association Diego Suarez zay ny teny fampidirana teo zay ny aizatsika ro vahintsika eto zay ka izy mavolagny zegny eto no président ny fikambanana ADS izegny randriaparany Ted Steven eto maza mangataka hoe ataoko Ted mihitsy zegny isan'ny nazatra fikainganao zay commissaire Ted dia magnano mbola tsara anao zay ataoko zokolay izy koa mety dia ny fampitenegna voalohany agnatiny izegny nanomboka tamin'ny 8 juillet anao no loso o président ny fikambanana ADS ty izay ny fampitenegna voalohany manakory zegny andraikitry ny hoe ADS zay amin'ny akabeny amanao président zegny teta ya Jean-Luc misaotra anao nanome ny fitenenana le 8 juillet 2023 ny tenako voafidy ara démocratique tao amin'ny tao Antanimora tao amin'ny cercle mesa Antanimora ny tenako eto ma zanaka Diego ny tenako zay miangavy anao zao iprésente tsotsotra kely ma zanaka Diego ny tenako ary rariny de rariny tokoa raha présidente association zanaka Diego 1 sy zanaka Diego 2 ty ny anarako dia randriamparany Ted Steven commissaire de police zanaka Diego zanaka Diana ary zanaka ny faritry roa Sava sy Diana ary zanaka Madagasikara misaotra anao point carré tonga nitsidiky zay ty fikambanana ty faloloha somary nandrinandry somary natoritory tonga doko ny fotoagnany agnetseketsefagna amelomelomagna ny fikambanana ao agnatin'ny fankatiavana feno fagnajana feno fi ralahigny eto zay de mikasiky moa nanontany teo hoe ino ny nahazoanao le président tsy mora le izy ary mitaky asa mitaky adidy mitaky andraikitra tsy vitako zay rery na zay agnatin'ny mpikambagna reto ny adidy amity fa mila anao mila atsika mila anareo zanaka Diego mahatsapa ategna fa tia Diego de tongavanareo amin'io le 27
izy moa zay ny programme misy amin'ny ankapobeny ny assemblée générale amin'ny le 27 avril dia eto vice-président ny ADS zay Hakim Vita asa zay mety efa mahay izy satria izy koa ataoko anvolagnatsika an-tanàna hoe manafantanàna haitsika loatra moa izy dia makasika zegny le 27 avril zay ny azo ambara makasika zegny hoe ino zavatra mety hisy ny amin'ny fotoagna io Hakim. Ya merci avako zay moa zatra zay roa mikoragna mbola tsara atsika jiaby zay mizaha io maharaka point carré dia atsika namagna jiaby zay vory eto koragna ny programme nakapobeny araka volagna ny Jean-Luc raha jiaby mipetrapetraka fa zay zo mikoragna aminareo izy raha juste hoe andeha agnambara olo jiaby fa hoe avy amizay le raha niambesatsika ela jiaby zay le 27 avril zegny hoe assemblée générale zay nikarakarentsika ela jiaby zegny maraka ny volagna Diego mandry Diego tsy regny faible avy boka zay io atsika amizegny zo iboaka amin'ny jiaby agnambara fa zay koa ny fa mitorimaso zay zo te ke ny programme fampetrapetraka any zegny araka ny zay natao rango marandraigny zegny fa mampitrikolo aia place amin'ny élément na lycée moderne Ampifloa ya ampanja malalaka io tsika zegny magnano izy misy apito sy ny tary jiaby estrade jiaby zay ataontsika io dia anao zay boaka amina sanjinao gadragadra anao avy eo mitriky magnano audition anao dia mitriky ao na mangala placenao fa misy raha maresaka zegny io na koa titsinjaka afaka mitsinjaka dia agnatin'izay amizay maro ny raha ny eritreretigny isika eto ankoatran'izegny misy ny artiste dia misy koa ny ataontsika asa DJ zay mamana izy ao fa zay tsy nikivolagna zao vi artiste fa regnareo izy koa fa miboaka hitanareo agny amin'ny Facebook boaka izy amin'ny affiche agny fa raha jiaby zegny araka mikoragna izy fa milamina dia andrehanareo fa amin'ny andro le 27 izy tavela ke en faramparana zay izy magnentigna antsika jiaby fa amezako anao tianiky koragna itodika amin'ny enregistreur za amin'ny izy zegny hoe zegny hoe nanomboka tamin'ny tongoloso fa nifo ny fikambanana ADS ity amin'ny araka fizavanao sy manao koa ny favitrian'olo ny aty Antananarivo miditra agnatin'ny fikambanana io ino hitanao mbola tsy ampy agnatin'izay atsika zanaka Diego manko mila teterina efa maro ny mifo fa maro mety mbola tsy taitry loatra amin'ny fotoagna fa marikitry zay vao hoe eka misy raha karaha zegny maro zanaka Diego Suarez eto fa tsy hita noho hoe mbola tsy mifao zay fa hita ary entaniny zegny ny tsaraikaraiky na mpianatra na zanaka Diego Suarez mandalo eto satria maro mandeha mividy entana mandeha mamangy fianakaviagna na mitondra marary mifanerasera ke entanina zegny atsika tsaraikaraiky agny satria maro no tsy mifankahay ary amin'ny fotoagna io no afahantsika mety ifanojy afahantsika mifankahita magnambara amina havatsika fa agnelakela-tragno agny tsara mba mifankaregny zegny atsika mba ifanojy amin'ny fotoagna io todika amin'ny présidence amin'ny commissaire tête izy moa izegny hoe na dia mbola ho amin'ny assemblée générale io aregnesagna hoe manakory ny fanderesaka fikambanana fa efa ty amin'ny tany mialoha zay amanao président ny fikambanana ADS ty ino ataontsika hoe ny vina na ny tanjo ny tianao agnandesagna ty fikambanana ADS ty satria matetiky zay izy koa tsika ataoko hoe tsika baka vatra zay hoe magnano raha io ne oravaravagna ho azy fo io ne ambiambiance fo mandeha agnatiny fa iny zay ny ataontsika hoe ny anisan'ny point ny objectif tianareo tao agnaty fikambanana ty commissaire tey ya Jean-Luc anisan'ny fanontaniana tsara petraka zay fanontaniana nataonao zegny merci zandry ny fikambanana natao ny voalohany indrindra dia ny cohésion ny zanaka Diego 1 sy zanaka Diego 2 aty antany lavitra aty eo amin'ny 1200 mialany tagna misy atsika ny aty Antananarivo ny vina dia ampikambana ny zanaka Diego 1 Diego 2 eto Antananarivo aloha ampikambana iforme noyau dur ao anatin'izay zavatra zay mba tsy hijery tsotra atsika ampalaza atsika fotsiny teo zanganay koa fa be mandeha manambady vazaha zanganay koa fa be mipetraka amin'ny amin'ny lakoro mihinagna katy ialagna zay fomba fijery zay
nampianatra zaza ireo ray aman-drentsika Diego reo profony hitatsika efa maro ny zanaka Diego mitondra mandray andraikitry agnatin'ny firenena iara managna ty dikan'izany ny zavatra ataony avina voalohany ampikambana ny zanaka Diego eto Antananarivo eto aloha renforcegna tsara mba isiany zay cohésion zay mba ifanampy ny mpianatra indrindrandrindra reo zanaka atsika katita kely any amin'ny université reo tsy université n'Antananarivo foana fa université misy zanaka atsika koa mianatra amin'ny université privé reo akamba ampiagna reo io torogna lalagna reo io ary mety ty misy université tokony fianarana tokony atao ity tokony magna amplisigna reo agnano concours vitsy amitsika zanaka Diego ainy mpiasa mpanjakana sy indrindrandrindra amin'igny fahatry misy atsika igny ary karazagna io anao orientation amindreo reo zanaka atsika taranakany Diego 1 sy Diego 2 fa zay zavatra zay nefa anao tache d'huile i association tsy janony eto Antananarivo fa itety idina ijery idétecté any ambany ravinahitra any a Diego 1 ieritreritinay anangana zay any amin'ny Diego 2 ieritreritinao zay any amin'ny fatry Mbilobe ambanja atsangana ny ny filohana amizay zay ny vinavinany anao tache d'huile zay tonga aty amin'ny Sava manerana ny Madagasikara satria misy zanaka Diego daholy ny Madagasikara satria i Diego 1 sy Diego 2 dia agnatin'ny Madagasikara tendrony Madagasikara ny magaraka zay mitodika amin'ny vice président Hakim za agnisan'ny ny raha hita rehefa managna fikambanana zegny olo dia ny ataontsika hoe ny lamode en fotoagna zao ty to managna fikambanana dia misy hoe ny tanjo amin'ny resaka ara-politique de tiako aviagna hoe misy zay ve ny tanjonareo ty hoe andeha irosony amin'izay resaka politique zay ya tsara be fagnampiranao question zay izy baka araka ny koragna fa nataonay ta Diego tany zay mahita raha ty zay nitsangana igny zay navitrary nambarandreo akory manareo ty karaha vozovy taitry raha misy kabaro politique maratsy karakory nambarako raha tia politique tsy magnano politique association zegny fa magnano zay fiarovana tombotsoany vahoaka zay tany faviagna tsy magnano politique na association ADS ndray karakory atsika agny ndray mahita zamitsangana eto ndray Aristel ndray président eto tsisy politique fa fagnampiagna fo zegny mpiarabelo agnatin'izy teatro resaka social zegny ataontsika mazava zay Aristel za faraparany izy koa zay misy olo izy mizaha vidéo-tsika ty izy sy lahatra hoe aloha zaho izy adidry agnatin'ny fikambanana ty ino tokony ataony azo tokony ataony misy numéro ny téléphone amenay abaka io fa ny tegna malaky indrindra le 27 date le 27 io avy izy amitsika agny ndraikindraiky manko misy olo aroe fiaviagna tapany misy ava Diego tapany misy avoe maro la plupart zegny tsy avagna tsisy ahiliky afaka tonga aby jiaby magnano adhésion azy midriky tanteraka agnatin'ny association de Diego Suarez mba afanay koa hoe matsapa tegna fa zanaka Diego Suarez izy donc misy numéro ata alefa eo rehefa aveo de aveo le 27 intagniny tsaraikaraiky so adignanao numéro ny téléphone amegna eo igny date le 27 avril amin'ny LMA Ampefloa rendez-vous tsika agny anao afaka mifanerasera mifankahita amin'ny havagna namagna tapaka jiaby ny magnaraka zay maraparana atsika Hakim somary tiako mba fitininao elo satria nisy vidéo zay zegny ny mandalo agny amin'ny réseaux sociaux ny anao tany antsaranagna dia nisy koragna nataonao makasika ny ADS tiako fitininao ino exactement zegny nataonao tany Diego par rapport amin'ny resaka fikambanana ary ihany koa zegny ny point tsara fantatra makasika ny programme tsika amin'ny le 27 avril ty andetsika maraparana ya ohatsika jiaby zay mpagnaraka amizage io ny raha nikoragny tany tsy nino fa fagnambaragna fo zay ny fisiany ty association ty zany hoe zegny le raha fantsangana faela nitsangana faela kanefa somary nandrinandry narinary zay président fandimby tao
zay tam'izay baka mbala somary helihely mbala nianatra donc mbala Diego feky nafaka baka naviteto izy fa tio de mbala tsy de ny fort loatra koa izy tafita manomboko tamin'ny ataontsika tasa tamin'ny président Xavier commencé tahita hely tsy embotro tsy eo ndraiky zay zegny fa be zay fa tamin'ny 1930 tamany tamin'ny 1999 tany zay nitsangana izy koa 25 ans izy amizao président ok ny nitsanganana baka hoe agnambara hoe une association tsika ty mbala hato mbala ary mbala vraiment zay vognona agnanasa socialy satria olo zay fa mieritreritra fa ny association Diego zay tsy miexiste fa agnambarana zegny olo jiaby tany dia ta Diego tany de jusqu'à eto iny baka raha réseaux sociaux sa matetiky fo jiaby mahita hoe fa miexiste ary vognona zay membre de bureau jiaby zo hitanareo io namoy fotoagna andeha ampandeha raha ty vraiment zegny zay zegny somary mafanafana fo ila mafana fo zay ndraiky diana raiky ty satria ela Diego zegny tsy regny satria raha koa baka tsisy lohany zegny tsy mandeha zay vien sosoantsika jiaby farafara dia nosy be ambilo be ambanja tsy regny satria Diego tondro mandry zavy ny velogno tsara araka soama tsara izy io président izy mihetsiketsika dynamique io ato koa ny vice président membre jiaby vraiment zegny ny fidigna zegny tanora rôle zava baka izy responsable communication zava karakoa rôle zegny vraiment tsy aiky lehilahy mavilavila hitanareo io ny raha ataony ao ny responsable ny logistique sy ny tariny ao ny relation extérieure jiaby maro zegny ny fidigna mihitsy zegny zay agnatiny ato zegny raiky vraiment zegny azonao olo mba kingakinga amin'ny atsika boka avaratra mampandeha raha ty eky fa le tsy hoe le rotaloha tsy dynamique tsy hoe halandreo zany volagna zay fa zay izy io zegny vognony mafana fo zegny agnatin'ny association ty ke io zay fototro nagnamboarako raha jiaby tagny ary iaro tombotsoany ty association ty Diego ndraiky Antananarivo zany hoe mifantoko bebe kokoa zay miresaka social satria maro ny problème mety handalo zay tsy voakoranantsika eto fa ataontsika jiaby fa azotsika antsaigny raha jiaby koragno zay izy di association ty zegny ity zegny koa fa misy raha mandalo masony jiaby amin'ny association ty zay momban'ny le 27 tsara fa eka le 27 izy koragniny pitsara beky baka ino mara tena koragny amin'ny le 27 agnotonenao za pitsara beky raha jiaby raha jiaby izy volagno teo fa milamigna hoatsika zegny avy agny marigny baka bonne année izy ty bonne année taony misy artiste volagno misy raha bisy sasa baka nivolagna taminaka za zo mandeha ty andeha agnatin'ny président ty izy andeha alo interview mivolagna misy artiste mao azoma artiste malaza ao ena mbaro io koa ny association hoe tsika tsy andeha agnano baly association io volagno agnano bonne année io volagno retrouvaille assemblée générale dikan'zegny misy artiste tsara ho andeha ampidiriny ao fa zay tsy nikagnambara zo fa amin'ny affiche volagno satria mbala agnatiny mandiniky tsara beky azovy ny artiste mety mahafey iran'ny jiaby amizao de io amizay baka zanaka Diego anafa mikoragna zegny zany nampita koragna maro zany artiste zanaka Diego agny zay misy tseny aby azovy fa zay eto zegny mikaiky zay tsy ty fo zay tompony izy ty fa tsika jiaby matoa zay nitsangana eto zegny ampandeha raha fo fa izy tiantsika jiaby izy koa anao zegny mba managna eritreritry fa za boka Diego fier anao agny hitako midokadoka za artiste boka Diego hitsangana boka Diego ty ataova eto mazanaka Diego anao zegny avy zala magnara na botsy na ira raiky fo fa ça va io tsy mila ok bon zegny izy non tsy mihina magnato zay mikoragna hely fa misy remerciement hely fa mais zegny nafa tsy karamegna zala isaka agnano janaka Diego zegny fa magnatogna mikoragna izy zegny misy numéro mbala isirikile amin'ny io raha ty mais Jean-Luc agny mikaie zegny na magnato izy koa fa hitareo milaka zany na Jean-Luc zao izy fa afaka koragnanao satria izy miara-miasa aminay sakako zay awan'olo zegny ho avy ao amin'ny fotoagna io magnefa isa gratuit io gratos gratuit midika ary tsisy vidipidiry izy volagno io tsy baly fa raha gratuit zegny natao ikaignatsika jiaby hitambarantsika jiaby io zegny fotoagna ifankahitantsika jiaby ala tsy fanotsy agnatin'ny taognotaogno matetiky boka atsika tsy fanotsy
avy bonany aty baka hitagna sôro amizegny avy Yasmina ieroli zegny za zegny ya sôro avao présidente de la cité lo baka Diego agny avy déjà présidente amizay koa zay mandeha mihina shilolokiny Nathalie koa amizay ny farany hoany président alohan'ny agnadesanao ny teny o fampisehiva makasika ny le 27 zegny mba tiako fampitenagna elo hoe président hoe amin'ny asa zegny ny ataonao amin'ny tontolon'ny asa fanjakana anao commissaire maresaka asa zegny ino resy lavitra anao fa aloha koa mbola mpiagna zegny kasikety andesinao dia mitondra ty fikambanagna ty zay sotranao Jean-Luc fandraisana ndraikitra io mila say fa indrindrandrindra fa fitiavana sarotiny satria zanaka Diego teraka Diego tavony tena a Diego nagnanaovagna asa-panjakana dia nialagna Diego zaho isan-taogno tsy maintsy mandeha Diego raha ty hita za mois de juillet ny fandehanako mandeha Diego ary zaho 6 amby roapolo taogno nialako Diego dia za mbola eto tsy rehefa be fitiavana anao rehefa ao anatin'ny fitiavana anao tsisy problema mampifangaro ny asa sy ny fitondragna ny fikambana alohan'ny amarantsika izy dia misy sarafantatra maro samihafa ya ankoatran'zegny juste hoe agnampihako le courant le 27 igny dia eo président zay magnentigna olo jiaby amin'ny arakaran'zay maha président izy le 27 mikasiky le raha jiaby agnatiny ao za baka fiheziko manokana eto amin'ny le événement culturel maro magnontany izy courant izy mandeha pary programme zo ao dia misy ny araka ny mazatra roly mahita olo mitsinjaka ohatragny misy totrobea dia misy koa ny jeunetsika agnatin'izegny agny mba agnamia zegny karazagna mamparokiagna atsika io zegny mizaha raha zegny mba tsy mampamonimonaigny dia satria maro koragna andeha-pitegna amizao zegny ny ampandrosoagna association mba tsy monimonaigny zegny safia zegny elikelagny le ray événement culturel regny zay zegny agnatin'izoa programme tsika amizao dia atsika manomboka rangomarandraigny mampidriky olo 9h mazay 8h zegny jusqu'à président 9h ma atsika rava tsy 9h fa masoandro zay izy koraha izy koa zegny arakaraka ambiance hitatsika ao ny fiarahagna zegny ny ravagnatsika ao anao baka zay ty mazoazo ilany boatsy volagniny zay mandeha engany ampy zay any avy ao président ny managatsika izy ny afitra avy aminao ny teny fagnentagnana indrindra makasika ny programme tsika amin'ny le 27 avril sotranao Jean-Luc za mbola mamerina ny point carré tonga mitsidiky zay anao koa moa zanaka avatra raha teo sakia avatra c'est Diego ny lohany makasitraka mbola magnentagna ny zanaka Diego eto Antananarivo amin'ny le 27 io tongava maro lahabine ny tsika io aza magnano angivinamboa ninao fo nin'olo hafa agny tsy amezana anao tongava nareo mavitriky bojo raha ao sakafo misy tongava zay anjara brikinao amin'ny fampandrosoagna ty fikambanagna atsika ty magnentagna tsy fotoagna ny fagnomezantsiny tsono zao fa fotoagna ny asa mavitriky ambaratsika fa zanaka Diego tsika mahay mirahina mahay mifankatia mahay mifaly tongava lahabine sotra président tsy dignanao ombero egny marigny de marigny zay satria tamin'ny le 8 na fotoagna nampalany misy aomby aroe andeha hoantsika ao aomby vosy vondraka andeha hoantsika ao amin'ny andra io ataova kibonao vidivideo sandra satria anao hovoky hovintsiny anao ho avy ao tongava maro zanaka Diego mifankatia zanaka Diego mitambatra na dia misy anareo avy any amin'ny faritry isan-karazana avy any amin'ny faritany isan-karazana amin'ny andro tongava miakara aty Antananarivo satria retrouvaitsika io assemblée générale tsika io atsika magnano adhésion io atsika mikonty firy marigny atsika ny eto aloha efa avinavina any amin'ny 5000 zanaka ny Diego eto Antananarivo
itombotsika io apikarantsika 10 000 io raha io atoato io tsy misidy fa matoa anao zanaka ny Diogo anao natsapa anao niteraka tany Diogo anao niandra tany Diogo anao nahita tombotsoan'io Diogo io anao tsy voatery ho zanaka ny faritra foana na zanaka ny district foana na zanaka ny fokotany foana fa tany natombo anao tany Diogo nitiranao tongava lahabiny mankasitraka tokoa agnapiako volana président tsy hoe tsy nantsiampy fa agnapiako zegny hely fô maro izy volagny zegny karaha ataony ta Diogo ke zay tsy zanaka Diogo fa zay zegny tia Diogo zay ohatra boaka Sambava boaka Voemaro zay boaka Toliara fa Diogo tiany fôny madio azalahy volagny koa fa tianareo avia mikambagna ko tia DS man zegny io tsika jiaby karaha zay fô mampiavaka président Aristely Aristely managatsika anazy raha mandreny jiaby opérateur économique jiaby eto na an-tanàna agny iraisiny an-tagnandro hoe mba ho avy na tsy afaka avy amin'ny fotoagna io afaka mikaiky io atsika manko hoe kofa misy raha atao ifikahiagna io koa lavitry agnisan'ny magnamia lanja ny raha atao ke atsika an-tanàna agny agnano raha zany ka Diogo Suarez ifanody atsika na lavitra agny an-telefony mitovy miaraka aminay eto mbola izy fotoagna izy volagninay jiaby teo igny hoe mbola handeha hijotso amintsika an-tanàna ary programmanay 2024 ty 2025 mbola maro tanjogno ary tsy eto Antananarivo fofa agny amintsika an-tanàna agny Diogo 1 Diogo 2 misy projet matanjaka association de Diogo Suarez noho ny faviantsika Diogo Suarez zay ke mankasitraka mankatirina amin'raha eka hitantsika nandeha tambany teo koa ary eo ambany io ny contact numéro téléphone zegny nazahoantsika roa ary koa managna ny page Facebook ADS association de Diogo Suarez izorantsika ro avy amizay fikambanagna ADS zay mivahiny teto amin'ny fandaranantsika point carré teo ny président ny fikambanagna zay commissaire Ted teo ihany koa vice président ny fikambanagna ty Kim Mavita ary teo ihany koa Aristel zay vice président ihany koa ary miaraka amreto membre du bureau ny ADS izay amin'ny le 27 avril no agnanovagna zegny AG zay kadia mba resosiny meva hoantsika jiaby de agny atsika foana ty amizay fotoagna izay ny amaragnantsika izy de mba azaovantsika romazy no jiaby zay ny fatongatsika hoany magnaraka koa sady meva atsika jiaby